Ing panahon na po ng ginutamong ni Yesu Kristo, ting ating ketong tuturing dalang marinat at bawal ing makyabe karela, may kakawani nala karing karelang pamilya. At minsan po, dadala-dala mo king metong lugar, anong no ka rin, tingegan-nagan ng ating sakita-ketong abeyabela at asabing panaynayan danamo nung kapilan la mate. May kakawani la, ela pwedeng abayan. Uling marinatla, uling masakitla, pota miyawala ring aliwa. Agyang nung asalubong dala, kailangan lautan dala. Kaniti pong panahon ng pandemya, wala makanyan mo naman ng maliliari kay katamo. Kailangan gustong may positive ka, may kawani ka pa mo. E ka pa mo makiabe, malyari nga da kaburing talnan. Tingaliwa, itang iwasan da na ka talaga. At minsan, kay ba naning kay kang quarantine, agyang pang biro, sabihan dahil ika pa lalapit. Karen pong akakwento kong may quarantine, sasabihan da, among masakit. Wah, siguro uling alisan may kakawani. Alisan magdili-dili. Makanyan mo naman, impanam damanda, rening ketongin. At din kay katamang kapatid king panahon na iti, anong no ka rin daranas, kasakitan, lalong-lalo na kaniting COVID-19. Pero yung gino, nalalinaw-tan, king ebanghelyo, anyang ining ketongin nga na, kinunong burian mo apakayap mo ko. Inggewa ng Jesus, inatsak ni, inggamat na, at tigkila ni. Agyang pang masakit iya. Agyang pang makayawa, iting sakit na. Tigkila ni, buri ko nga na, kumayap ka. Buri ko nga na, kumayap ka. Kaluguran kong kapatid, ang Diyos ay nakatamo lautan. Ang Diyos ay nakatamo paboren. Yachat ni inggamat na. Bangkanita ipagkalub na. Ining kayapan. Ining kagalingan. Ake katamong adwan. Ing malyaring ay biyatamo. Yapin ing katamong kasalpantayanan. Yapin ing katamong kapanaligan kaya. Anong no ka rin, ing Diyos enala paboren, ding mamawos kaya, lalong-lalo na, retang ating kasalpantayanan kaya. Kanya po, kaluguran kong kapatid, kaniting panahon, sana po, mo maging sumbagal ining pandemya, ining COVID-19, bangkan ta lumapit tamo, king Diyos. Ringaliwa, king balita, sa sarada nala, ring pisamban. At ating kong dimdam balita, na sana ikatamang king pisamban, manyarata pa mo. Manyarata pa mo. Pero ini po yung masakit. Bakit po tang mag-Christmas party o tachulangan? Po tang ating mamaos, bantang mamye, goods, ulit chulangan, roba bawal. Minsan po, maginyamong sangkan ining COVID-19, panta, ilahot na katamo, king Diyos. Kapamilatanan ng banal na Eucharistia, kapamilatanan ng pamananggap, king katawan ng Kristo. Sana iya po makanita. Sana iya makanita lunto. Ining pamikawani, ining awsang tamang social distancing. Anong no ka rin, pwede tamang lumapit, o tangking material na bagay, pwede tamang tanggapan. Dapat, ka pwedeng lumapit, po tangking spiritual, apami biye-biye, yan naman ang kailangan. Sana po, kaluguran kong kapatid, ikatamo, lumapit tamo, king Diyos. Uling iya, burina, kumayap tamo mo naman. At kaniting panahon ng Pasko, mi bayit iya, ang Ginoo, ban mo niya tula, ban mo niya saya.
At aliwa mo ita, nune mibayit ya, pan magdala mo namang kapaldanan. Kapaldanan karing kay katamong kasakitan, kapaldanan karing kay katamong daralanan, ang mga bayat kapag subukan. Pero dapat manatili tamong tapat, manatili tamong sasalpantaya kaya. Amen.